bombardment ɛ mi bä kɛ na kɛ mec ti dit. Ce̱tkɛ mi bä kɛ na kɛ rɛy nhial, bombardment. Mi bä kɛ na kɛ mec ti dit kiɛ bä kɛ na kɛ rɛy nhial. Destruction, destruction. Däk ŋɔaani. Mi da̱k kɛ ŋɔak, da̱k kɛ ni na kiɛ da̱k kɛ ni kuak. Mi ca duel ca kɛ yar cualɛ di cualɛ destruction kiɛ ca na ca kɛ ni kiɛ ca na ca kɛ juc. Jɛn däk ŋɔaani mi ca ŋɔak ca kɛ däk. Ɛn cualɛ destruction. Clutches, clutches. Ko̱ri tin tuɔɔk kiɛ ko̱ri tin ci tuɔɔk kiɛ ko̱ri ti ŋuan cual kɛ clutches. Ko̱ri ti ci tuɔɔk kiɛ ko̱ri ti ŋuan. Town. Town ɛ rɛk. Rɛk. Town luɔt ni rɛk ɛn daan ɛn ti kum ti thi̱n kiɛ rɛk mi ti kɛ kuak ti kuak a thi̱n kä kok na thi̱n cualɛ town. Rɛk. Violence, violence gua̱a̱th ɛmɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk kiɛ riɛk ɛ lɛ rɔɔdɛ cualɛ violence. Mi tëë mi jiäk mi ca lat cualɛ violence. Mi tëë ko̱r mi ci tuɔɔk bä cualɛ violence. Riɛk ɛn ci tuɔɔk jɛn cualɛ violence. Safety. Safety ci rɛ kɛ gua̱a̱th tëëkä. Gua̱a̱th tëëkä, safety. Gua̱a̱th tëëkä mi luɔtkɛ. Mi dɔ̱ŋ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ci rɔɔdɛ bar gua̱a̱rɛ diɛn mi ca ji̱ bi lɛ cop thi̱n riɛk kɛ daan ci tuɔɔk ba lar ni wä ti kɛ safety. Safety, gua̱a̱th tëëkä dee kɔ lar ni wä gua̱a̱th tëëkä. Walk. Walk, walk ɛmɛ luɔt ni cä jal. Kä thok English la lar kɛ ni wä cɛ rɛ kɛ mi ɛ past participle kɛ wä tëëkɛ ed, walk. Cä jal. Mi ci wee wa jal. Okay, canɛ lar ni wä cä jal kiɛ cɛ wä jal. Jɛn ɛ kɛl bä ɛ walk. Jäl kä ruaadɛ ɛ walk. So, walk, cä jal. Deri lar nɔnɔ. Ɛn i̱ go̱r nɔ bi more update, bi kä liŋ, bä nyɔk mi kamɛ yɛn mɛ nyɔk gua̱a̱th mɛnɛ. Bombardment lot ni ŋu? Mi bä kɛ na kɛ mɛ ci dit. Bombardment mi bä kɛ na kɛ mɛ ci dit. Destruction ɛŋu lot ɛmɔ? Mi da̱k kɛ ŋɔaani, da̱k kɛ duel kiɛ juɔc kɛ na, destruction ɛn ɛmɔ. Kiɛ mi lat kɛ ruac mi cot a lot la ruac ko̱o̱r. Bɛ bi riɛk bi nööŋ, riɛk mɔ cual destruction, cual däk ŋɔaani. Clutches, clutches lot ɛn ŋu? Ko̱o̱ri tin tuɔɔk kiɛ ko̱o̱ri tin ci tuɔɔk. Cualɛ clutches, kulɛ la ko̱o̱ri ti ŋuan. Mi ɛ clutch ɛ cäk, dee lun ɣöö ko̱r ɛn ci tuɔɔk. Ti ti kɛ ko̱o̱ri ti ci tuɔɔk kiɛ ko̱o̱ri tin tuɔɔk. Cualɛ clutches. Town, town ɛ rɛk. Town ɛ rɛk. Rɛk ci rɛ kɛ dee kɔ lar ni wä ce̱tkɛ rɛk daanɛ kuak kɛ ŋuani thi̱n. Mi tekɛ market, ɛnɔ, te everything. Cualɛ di cualɛ town kɛ thok English. Kɛ thok naath ba cɔl rɛk. Rɛk. Town lotdɛ ni rɛk. Violence. Violence ɛ riɛk kɛn ca lat. Riɛk kɛn ci tuɔɔk. Ɛnɔ, mi tëëkɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ ɛ violence. Mi tëë mi jiäk mi ci lɛl ba cɔl i̱ ɛ violence. Ɛ mi jiäk. Riɛk kɛn ci tuɔɔk kiɛ mɛn jiäk ɛ daan ca lat cual di, cual i̱ violence. Safety. Safety ci rɛ gua̱a̱th tëëkä kiɛ gua̱a̱th kɛnä. Gua̱a̱th kɛnä kiɛ gua̱a̱th tëëkä min ti naathin. Ba cɔl i̱ di, ba cɔl i̱ safety. Safety ɛ gua̱a̱th tëëkä kiɛ gua̱a̱th kɛnä. Bi kɛp inɔnɔ. Walk. Walk ɛmɛ jal. Cä jal, cualɛ walk. Cä jal, cualɛ walk. Bä kɔn moc kɛ cɛɛt gua̱a̱th mɛ, mɛ dee yɛn diaal a ŋa̱c. Dɔ̱ŋ dee raan dee a luɔt a ŋa̱c. Bombardment cualɛ di. Destruction cualɛ di. Clutches cualɛ di. Town cualɛ di. Violence cualɛ di. Safety cualɛ di. Walk cualɛ di.